guys! Currently we're here at Katangan Street. Pero na-shop kayo guys. 30 pesos ang ilahang quick tapos 30 po ang hotdog. Kira? Palapila na. Kasinta. So what is siya? No choice. Jadi, ganahan kasi yung pesto? Yeah. Nga naman. Good evening, Earthlings. Hi. Kita mi og koan bar. A place to chill. Yes. Panagdaghan og Fam. a farming 101 strolling around GL or General Luna. Ning paligsik man di man ni mao among gidamgo. Natlan pagud. We're here at the Maasin River. Medyo gloomy today and still maraming Hello, we are here at Magpupungko. Kaya lang, wala ni ayon ang panahon sa amo kay medyo gloomy siya. Tapos, later pa daw, mga 4 PM ang low tide. Our day to itinerary is supposedly the Coconut View Deck, tapos the Maasin River, then Magpupungko. Wadto ta may Trogon Perch, pero layo man di ay. Judy! Hi! Welcome to this beach. We're happy that niinit na siya. Kagain na, namugdong mo dito kaayo. We are just sitting here. Dala rami na. Muni siya ang koang daghay habol tualya banig. Welcome to SIARGAO.
Change of plans kay nag-ulan. Malas kayo Ang una mapagani. sa uban pa nga ka ng pliti na masipit ani mga payana. Lagi kay baktas. Mag-surfing na lang meron. Instead nga nagpupungko migain na. Wala na dayon. Nagpungko ra gid mi kay high tide pag-abot na mo. Ulan pa jud. Lan pa jud. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. Hi! We are done surfing and mas may feeling nga naka-surf for the first time at I feel embarrassed. nga naman. Ako na yung bawal itong. Nagtong, manggod akong kaubanoy niya. Nag-surf siya ba? Outfit check. Pero lingaw gud kaayo ang Ay, oy, worth it. Daw wala may nagpungko rin sa kupungko dili nag-surf gid ni. Naon, gigo to mi after surfing. So, yeah. So far, barato ra diri ang ilang barbecue. Mo rin siya yung pinakabaratong among natungnan diri sa SIARGAO. Sad kaayo kay ulan pa gud. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting We're going to Harana. It's the driver, the shaky Salig driver. ito sa driver, 101%. work in the climb from the thirst, we will rise. I'm immersed in this life. Nagulan pa yun. Diyos niyo. Sa una kay gani, dapat Hoy! Yatis. Baba ka din eh. Go, Jude. Down na video yun. Right after mag-picture, sumuna dayon to siya. Ibalik nagsuot ang shorts. Kaya for the entry ra ang mga pasimsuit, no? We're here at Magupongko. Kaduha mi ibalik diri kay last time. Wala pa to siya low tide. So, karon ano siya. So, di pa gid kayo perfect ang iyang pagka-low tide oy. Or no choice na. Ah! Nice kayo balot, guys! Oh! Oh! Kani. Oh, dili na Pinas. Dani. Masig makwasa ni ba mapalin. Ay, agay.
mo kay mga nami, mga Siargao girl. Jam, mga feeling natan. Hello, Mga Siargao Filipina girl.